Halo, selamat sejahtera dan selamat sabat kepada anak-anak sekalian. Jadi pagi ini saya ingin memperkenalkan diri. Saya Aunty Janice dari Church Sibu, dan pada pagi ini Aunty Janice akan meluangkan masa dengan anak-anak sekalian. Jadi sebelum kita mulai, Aunty Janice ingin bertanyakan kabar. Bagaimana kabar kamu? Bagaimana minggu kamu? Adakah semuanya baik-baik? Oke, Aunty harap minggu kamu semuanya baik-baik ya. Karena kita percaya Tuhan Yesus sentiasa bersama dengan kita walaupun kita dalam keadaan yang baik ataupun tidak baik ya. Jadi sebelum Aunty mulakan, Aunty ingin pimpin dalam doa. Mari kita tunduk dan Aunty berdoa ya. Bapa kami yang bertata di kerajaan syurga, puji mulia nama Engkau Tuhan. Kami ingin mengucapkan syukur dan puji kepada Engkau karena Engkau telah memberi peluang kepada kami untuk berkumpul dan untuk berkongsi tentang cerita yang akan kami kongsikan kepada anak-anak ini sekalian. Bapak, pada pagi ini kami ingin memohon kehadiran Engkau untuk berserta bersama kami agar semuanya berjalan dengan lancar di laman maya ini. Biarlah Roh Kudus Engkau beserta bersama dengan kami, dan biarlah Roh Kudus Engkau menguatkan iman kami kepada Engkau Tuhan. Tuhan, saya serahkan semua ini Tuhan. Ini dosa kami, dengan nama Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Oke, sekarang kita akan memberikan masa kepada kanak-kanak Gereja Sibu untuk memberi persembahan istimewa pada pagi ini. Mari kita dengar bersama-sama. Selamat hari Sabat adik-adik semua. Terima kasih kepada Aunty Janice, saya Kakak Regina, dan ini Abang Isaac kita. Hari ini kami berdua ingin mempersembahkan lagu istimewa yang bertajuk Walking with Jesus. Okay. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunshine, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Sekian, terima kasih. Oke, terima kasih kepada anak-anak yang dari Gereja Sibu sebab telah memberikan persembahan yang begitu menarik. Jadi pada pagi ini Aunty telah menyediakan video untuk anak-anak ya. Jadi sekarang Aunty akan memberi peluang untuk anak-anak melihat video ini. Tuhan kadangkala menyembuhkan orang menerusi mujizat, dan kesembuhan itu didapati dengan segera. Kadangkala Tuhan bekerja melalui orang lain dan proses penyembuhan itu berjalan agak perlahan. Cerita kita hari ini adalah mengenai penyembuhan. Saya akan menyebutkan message kita untuk hari ini dan lepas itu kita akan ulangi bersama-sama. Saya melayani apabila saya membawa kesembuhan untuk orang lain. Mari kita ulang sama-sama. Saya melayani apabila saya membawa kesembuhan untuk orang lain. Tajuk Alkitab kita pada hari ini adalah
Mari kita sama-sama belajar pelajaran Alkitab kita pada hari ini. Ya, jadi saya akan memberi peluang kepada Aunty Rachel untuk memberi pelajaran Alkitab kita ya. Dipersilakan Aunty Rachel. Hai kanak-kanak semua, saya Aunty Rachel dari Gereja Sibu ingin menyampaikan pelajaran sekolah sahabat kita pada hari ini, yaitu mari kita dengar cerita yang menarik ini sama-sama. Ramai orang sakit seperti buta, tuli, cacat kaki dan tangan datang ke Yerusalem dengan harapan mendapatkan kesembuhan. Tetapi apabila mereka sampai di sana, mereka bertanya, "Di manakah penyembuh agung itu?" Ramai orang menggelengkan kepala mengatakan, Yesus yang mereka harapkan itu sudah disalibkan. Jadi mereka bertanya, macam mana kita mencari kesembuhan? Kemudian Roh Kudus bekerja di dalam Petrus dan Yohanes. Mereka berdua telah menyembuhkan orang sakit di Gerbang Indah. Mukjizat mengenai cerita ini tersebar luas ke seluruh Jerusalem sehingga didengari oleh keluarga orang-orang sakit ini. Dan mereka berkata, "Mari kita mencari rasul-rasul tersebut." Mereka pun bergegas ke tiang Solomon di Bait Suci, di mana ramai orang berkumpul setiap hari mendengar tentang ajaran Yesus. Setiap orang yang datang ke sana, mereka telah disembuhkan. Rasul-rasul itu menyembuhkan mereka dengan gembira, dan orang yang disembuhkan pun berasa gembira. Bukan itu saja, mereka pun ingin belajar mengenai Yesus. Jadi semakin ramai orang yang mengenal Yesus oleh karena pekerjaan rasul ini. Semua orang yang datang ke sana telah disembuhkan. Kita akan berasa takut kalau kita sakit dan penyakit itu tak dapat disembuhkan. Tetapi apa yang membuatkan kita gembira adalah jika orang membawa kesembuhan kepada kita dan kita telah disembuhkan. Itu yang paling menggembirakan kita. Seperti pelajaran kitab tadi yang rasul berdua ini telah menyembuhkan orang dalam nama Yesus. Jadi orang ramai mula berminat dengan apa yang berlaku dan mereka mula bertanyakan soalan. Mereka juga telah mulai terbuka untuk belajar tentang Alkitab. Jadi Aunty akan puji Tuhan dan memberitahu semua orang jika Aunty disembuhkan oleh para rasul itu. Itu juga akan terjadi kepada semua orang lain jika mereka disembuhkan. Jadi mari kita fikirkan tentang mesej kita hari ini, yaitu saya melayani apabila saya membawa kesembuhan untuk orang lain. Jadi ayat hafalan kita didapati di dalam 1 Korintus 15 ayat 58. Giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Okey, seperti yang kita dengar dalam cerita tadi, kita mengetahui di dunia ini banyak jenis penyakit. Contoh dia, sakit hati kerana orang yang kita sayang, seperti ibu bapa, saudara mara kita, anti-anti kita, ataupun datuk nenek kita yang sedang sakit ataupun yang telah meninggal dunia. Semua ini menyebabkan kita bersedih. Sakit lidah kalau kita berbohong. Sakit dada kalau kita kesunyian. Contoh dia macam sekarang pandemik COVID-19, kita tak dapat keluar. Jadi ramai orang yang stres tinggal di rumah sebab mungkin tak ada keluarga yang menghiburkan mereka. Jadi sakit lengan kalau kita membawa barang yang berat. Sakit mulut kalau kita bercakap kasar dengan orang. Sakit perut kerana kita mengambil milik orang lain, milik hak orang lain. Dan sakit tangan kalau kita mencuri. Dan sakit kepala kerana sukar untuk belajar. Terlebih lagi sekarang musim pandemik yang adik-adik semua tak dapat turun ke sekolah. Jadi cikgu pun tak dapat menerangkan pelajaran dengan baik. Jadi kamu belajar melalui tunjuk ajar ibu bapa. Kadang-kadang kamu tak tahu macam mana nak membuat
ini semua. Jadi itulah kehidupan di dunia ini. Di dunia ini macam-macam penyakit yang kita hadapi semua. Tetapi apa yang harapan yang Tuhan telah berikan kepada kita? Kalau kita mengenal Tuhan, kita akan berasa kita ada harapan dan kita akan berasa gembira jikalau kita membantu orang lain ataupun membiarkan orang lain membantu menyembuhkan kita. Jadi Yesus juga akan berasa gembira terhadap penyembuhan itu. Mari kita ingati mesej kita hari ini, yaitu saya melayani apabila saya membawa kesembuhan untuk orang lain. Sekarang kita memberikan masa kepada Aunty Janice untuk mengajar kita membuat kraft pada minggu ini. Terima kasih kepada Aunty Janice yang telah mengajar kita membuat kraft yang cantik dan menarik. Mari kita sebutkan mesej kita hari ini, yaitu saya melayani apabila saya membawa kesembuhan untuk orang lain. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, pada pagi ini Tuhan kami mengucap syukur dan terima kasih kepada Engkau kerana kami dapat
bersua di alam maya ini bersama dengan kanak-kanak di Sibu dan juga di tempat lain di seluruh Sarawak ini Tuhan. Pada pagi ini kami terus berdoa kepada Engkau, mengucap syukur dan terima kasih kepada Engkau kerana telah melakukan sesuatu yang mustahil dilakukan kami manusia, iaitu keselamatan Tuhan. Dan kerana kami percaya kepada Engkau, kami akan mendapat keselamatan kami jika iman kami terus kuat. Dan juga Tuhan, saya berdoa supaya kanak-kanak ini terus diberikan kekuatan iman dan supaya mereka saya teguh berpegang kepada Engkau seorang Tuhan, sebab kami percaya hanya Engkau lah harapan kami di dunia ini. Dan juga Tuhan, kami terus berdoa supaya Tuhan melindungi kami semua umat Tuhan di Sarawak ini, supaya kami dilindungi dari penyakit COVID-19 dan supaya kami semua selamat, lebih lagi anak-anak kami ini Tuhan. Dengar doa kami Tuhan, ampuni dosa kesalahan kami. Terima kasih sekali lagi kerana telah berserta dengan kami. Semua doa ini kami serahkan dalam nama Yesus yang menjadi juru selamat semua kami. Amin. Okey adik-adik, itu saja cerita kita pada Sabat ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye semua.